Tuni nisim 4, alha, lhalam, kum 2023. Chavang inso MCL in ichennau Sadar Hills gamsung asalvah soh jengin, Chavang huilhi nungin mihemte lung asunou jing jengin, lunglhai jong aumin, nisa sat vangin, thinglhang gama huilhi dap nung hiu hiu hi lunglhai um lheh jengin. Hiche lai hi, laiya kimu khu, eiho Sadar Hills a dinga khopi lenpen a kinei Kanggui, Kangpokpi District Headquarter mun ahin. Lai kimu khu. Tengle laiya leisan ga kimuna khu, ichenkhompi be teu khopi ahin. Tengle lai hi ichenkhompiu Nepali ho Kalapahar ahin. Tengle lai hi eiho khopi mong mong, tamjon Keithelmanbi tia henu Champhai khomun ahi, khopi ahi. Tengle langa agal lang peh a kimu khu Molvom, Haibung, Khaochangbung chule Gunphaibung kiti gam chu ahi kit in lang hi. Achaina pen a kimu Gunphaibung ahin. Tengle achunga mol ho hi Saikul lang gam paisung ahitai. Iga mu nop dan dan hi. Lunglhai jong aumin. Tengle chulaiya leisan kimuna thingphung tamna mun hi eiho khopi mama Haipi akitin. Haipi hi Thadou Baptist Association, TBA kiphudohna khopi jong ahin. Tengle chunga hi Lhangnomphai, Phoibung kiti ho chu ahin. Dang ho hi eiho khongen ahin, Kemoljol kiti ho, tengle ichenkhompiu Nepali ho jong aumin. Tengle Kanggui khopi a kona mol chunga akimu pha lai hi Jesongtun ahitan. Jesongtun hi eiho dinga jong khopi khat ahin. Thinglhang mol chunga um khopi len khat ahin. Tengle chilang hi tile Tuilang gamkai tia henu ahitan. Lai tirut lang ahin lang hi. Tengle lai lou kahin kapna mun, ka inneipi toh lou kabolna mun hile, L Thomjang kho kiti ahin. L Thomjang hi Koubru dang noi tah ahin. Tui jong anengin, hui jong anomin. Tengle thinglhang lei bolna dingin jong aphan, mun nom tah ahin. Hiche lang ho jong Pathen in eipeh u gam, Sadar Hills gam, Kanggui gamsung chu ahin. Tukum ahin neh le chah genthei hahsat jeh in ka inneipi toh, ka inneipi laiya kimu ahin. Ka inneipi toh, ka u teni toh, havai lei kabol uvin. Lai hi ahin. Iga mu nom tah hi phat masan Pathen deilou, mihem jong deilou. Tuhin phaicham miten kani lei bolte, khamna thei a kiveite eiti tin ipunana uvin. Ahin Pathen in gam nom tah eipeh ho. Ama deilou bolna le mi vai leiset kivaihopna a jong mi deilou bolna sangin Pathen loupina dingin igam uva hin thinglhang muchi chivo ho aphat aphat in kitu cheh thei hen lang hile hoijin tin, mi ja le gin jong kichang in tin, Pathen phattheiboh jong kichang in tin. Tengle itoh ga hi bailam cha sum lo ding gel dingin ka thupi kasa pon ahin. i ulsa longa gimtah a itum u chu hi Pathen in jong phatthei aboh teng ahile hao jong kihao a, pha jong kipha, kidam jong kidam thei ding ahin. Hijeh chun thinglhang lei hi ha bol in bol u hitin. Hileu hen Pathen lunglhaina jong, eiho lunglhaina jong, tin lunglut tah Pathen ikihounau, kitah tah kihouna thei u pen jong hin tin. Laiya hin hawai truck. Lai hi hawai mubi tai kho. Langa khun hawai mubi akitu in, langa khun. Tena langa hin hawai mubi, hawai truck kitu in, langa jong hawai mubi ahin. Lai khu kicholna thinglhang in ahin. Tin agal langa jong khun hawai truck kibol kit in. Hiche chu kahin vetsah nom ahin. Pathen lungdei a thinglhang lei, thinglhang anche lou, organic tah, har jong ngailou, ipi pi jong ngailou, ipi fertilizer kiti jong ngailou muna thinglhang anche lou hing ho kitu a, Pathen loupina dinga igam ho hi kilo ahi, kibol ahi ti chu kahin seidoh ahin tin, Pathen muchi jong phatthei boh hen lang, ganhing ju le va a kon in hoidoh hen lang, chule mi phalou a kon in hoidoh hen lang, chule gol le dai, nisa sat a kon in hoidoh hen lang, muchi nikho khat in Pathen loupi kimudoh na hung hi teitei ding hi kakinepna le kataona ahi. Kakipah e. Chan chu hen.